Dziko la Malawi lachita nawo mwambo omwe maiko amakumbukira komanso kulemekeza asilikali omwe anamenya nawo nkhondo ya pa dziko lapansi. Mwambo wachitika mzigawo zonse za dziko lino. Wachiwiri woyamba Dr. Jane Ansah anayimira mtsogoleri wa dziko lino pa mwambo omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Yamikani Simtowe anali nawo komweko ndipo walemba ripoti ili. Ndipo kumzuzu wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana ndi amene anayimira mtsogoleri wa dziko linoyo. Anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana komanso a bizinesi anafika mwaunyinji kuti adzaonere mwambowu. Chisomo Manda wafika ndi ripoti. Mwambo kumbukira asilikali omwe anataya miyoyo yawo pa nkhondo ziwiri za pa dziko lapansi ndi nkhondo zina otchedwa Pope Day mchingerezi umachitika pa 11 Novembala chaka chilichonse. Koma kuno kwathu ndi maiko ena omwe ali pansi pa bungwe la Commonwealth akumbukira tsikuli pa 9 Novembala. Monga mwa mwambo wake pamene nthawi imayandikira 11 koloko, galimoto zonyamula wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana zinafika pa Mzuzu Upper Stadium. Ndipo pamene nthawi imati 11 koloko, mzinga woyamba unalira. Izi ndimalingana ndi mwambo wa chisilikali ngati chikumbutso kuti nkhondo yoyamba ya pa dziko lapansi inatha nthawi ya 11 koloko mmawa. Kenaka panali mphindi ziwiri zachete kukumbukira asilikali ndi anthu omwe anamwalira pa nkhondozo. Ndipo mwambo woyalankhata unatsatira. Oyamba kuyalankhata anali wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana. Kenaka akuluakulu ena oyimirira magulu a anthu osiyanasiyana anatsatira. Utatha mwambowo panali mwambo wa mapemphero pamene amipingo anapempherera asilikali mdziko muno komanso kuti dziko lino lipitirire kukhala labata ndi mtendere. Koma kodi nchifukwa chiyani amati Pope Day? Pope ndi mtundu wa maluwa omwe itatha nkhondo yoyamba anamera pa manda asilikali ku France ndi ku Belgium. Izi zinachititsa kuti tsiku lokumbukira asilikali omwe anatisiya pa nkhondo ziwiri adzingolitchula kuti Pope Day. Kuchoka mzaka za ma 1918 mpaka lero tsikuli likupitirirabe kukumbukiridwa ndi maiko omwe ali pansi pa mgwirizano wa maiko a Commonwealth pa dziko lonse lapansi. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za dziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati boma lake lichita chilichonse chotheka kuti mavuto omwe dziko la Malawi likumana nawo monga njala, kusowa kwa mafuta a galimoto, ndalama zakunja ndi zina awathetse. Professor Mutharika wati koma kuti izi zitheke pakufunika thandizo lochokera ku mabungwe monga la World Bank. Mtsogoleri wa dziko linoyu wayankhula izi ku Mtunthama State Lodge mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakumana ndi wachiwiri kwa mkulu wa mtsogoleri wa bungwe la World Bank mchigawo cha kummawa komanso kumwera kwa Africa Andiame Diop. President Mutharika wati mwazina boma lake likufunika thandizo kumbali ya zipangizo za ulimi monga fetereza komanso ntchito za migodi za mafakitale ndi za mtukula pakhomo kuti zithandize kusintha miyoyo ya Amalawi. Mawu ake Andiame Diop alonjeza kuti bungwe la World Bank lipitiriza kuthandiza ntchito za chitukuko zomwe boma la Malawi lakonza kuti zithandize kuchepetsa mavuto azachuma omwe dziko la Malawi likukumana nawo. Parali pano tikubwerera ku nkhani yathu yomwe tati Dr. Jane Ansah omwe ndi wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko lino
anali nawo kumwambo mzinda wa Lilongwe komwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino President Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo Yamikani Simtowe akutipatsira nkhani yonse. Mwambo wa Pope Day waonetsa kufunika kwa mtendere komanso modzi pomwe akuluakulu aboma azipembedzo akazembe oyimira mayiko ena ku Malawi ndi ena ogwira ntchito zosiyanasiyana anabwera pamodzi kulemekeza komanso pereka ulemu kwa asilikali omwe anamenya nawo nkhondo za pa dziko lapansi. Mwambowu umalemekezanso asilikali a MDF omwe anaphedwa akugwira ntchito yawo yoteteza ndi kulimbikitsa mtendere mayiko ena monga Ivory Coast ndi Democratic Republic of Congo. Yemwe anayimira mtsogoleri wa dziko la Malawi pa mwambowu mu mzinda wa Lilongwe ndi wachiwiri woyamba Dr. Jane Ansa. Nkhondo yoyamba inayamba mchaka cha 1914 ndipo mayiko omwe ankalimbana anathetsa nkhondo nthawi ya 11 koloko mmawa pa 11 Novemba mchaka cha 1918. Ichi nchifukwa chake mwambowu umayamba nthawi ikangokwana 11 koloko mmawa. Aliyense anali atayima pa malo ake kutatsala pang'ono kuti nthawi ikwane 11 koloko. Ndipo nthawi itakwana 11 koloko asilikali anaphulitsa mzinga, kenako anthu onse anakhala chete kwa mphindi ziwiri mzinga wachiwiri usanalire. Kenako mwambo woyala nkhata unatsatira, ndipo yemwe anayala nkhata yoyamba ndi Dr. Jane Ansa. Kenaka panabwera mkulu wa MDF George Jafu ndi mkulu wa Malawi Polisi Richard Luhanga. Ena omwe anayala nkhata pamalowa ndi spikala wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman, mkulu wa mabwalo Rizini Nzikamanda, nduna ya chitetezo Chimwemwe Chipungu, mlembi mu office ya president ndi nduna Justin Saidi, mkulu wa bungwe loyang'anira asilikali omwe anapuma pa ntchito Henry Odilo, akazembe oyimira mayiko ena ku Malawi komanso nthumwi zoyimira Lilongwe City Council, Malawi Red Cross Society and St. John's Ambulance Association mwa ena. Asilikali 10 million mwa asilikali oposa 65 million omwe anamenya nawo nkhondo yoyamba akuti ndi omwe anaphedwa, pamene asilikali oposa 100 million ndi omwe anamenya nawo nkhondo yachiwiri, ndipo 25 million ndi omwe anaphedwa pa nkhondoyi. Mwambo wa chaka chino wachitika patatha zaka 107 kuchokera pomwe nkhondo yoyamba inatha mchaka cha 1918, ndipo patha zaka 80 kuchokera pomwe nkhondo yachiwiri inatha mchaka cha 1945. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. Mwambo wina ngati omwewu unachitikira ku Zomba, ndipo nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo, ana, anthu aulumali komanso chisamaliro cha anthu amayi, Mayi Mary Navicha anayimira President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo Mese Zamawa akutipatsira ripoti. Pamwambo wa chikumbutsowu panalira lipenga la ulemu komanso panachitika mwambo odzala nkhata popereka ulemu kwa asilikali omwe anafa akumenya nkhondo zikuluzikulu ziwiri zomwe zinachitika pa dziko lonse. Mayi Navicha omwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndiwo anayamba kuyala nkhata pamalopa ngati chizindikiro chowakumbukira asilikali omwe anamenya nkhondowa komanso kusonyeza kuyamika kwa dziko. Mwayina omwe anayala nkhata pamalowa anali wachiwiri kwa spikala wa nyumba ya malamulo Mayi Esther Jolobala, omwe anayimirira spikala wa nyumba ya malamulo Moses Kunkuyu anayimirira mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma, ndipo Awadi Temwe anayimirira mwa asilikali akale omwe anamenya nkhondo mwayena. Atsogoleri osiyanasiyana azipembedzo zosiyana-siyananso anatsogolera mwambowu ndi mapemphero opempherera dziko, kupempherera utsogoleri wa dziko lino komanso kupempherera asilikali omwe anamenya nkhondo ndi ena omwe akutumikira dziko panopa. Mapempherowa analunjika kwambiri zakufunika kopitirira kwa mtendere mdziko muno, kulimbikira ntchito komanso kugwira ntchito mwaukadaulo ndi modzipereka. Patha zaka pafupifupi 107
pamene anthu pa dziko lonse kuphatikizapo dziko la Malawi lakhala likupereka ulemu ndi kukondwerera kudzipereka ndi nsembe yomwe asilikaliwa anayipereka pomenya nkhondo zikuluzikulu ziwiri za pa dziko lonse. Mercy Zamawa, MBC Zomba. Banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yalangiza anthu olemba ena ntchito kuti adzipereka mwadongosolo ndalama za pension ku kampani zoyendetsa ma pension. Mmodzi mwa akuluakulu ku RBM Akaluso Chihana ndomwe ayankhula izi ku Mangochi pa msonkhano omwe anakonza a Old Mutual Pension Services. Iwo ati kutsatira malamulo oyendetsera ntchito za pension kumasokoneza kukhazikika kwa ntchitoyi. Tili ndi ripoti la Geoffrey Chinawa. Malingana ndi Chihana, ngakhale kuti kafukufuku kuonesa kuti anthu pafupifupi 5 million ali pa ntchito zosiyanasiyana m'dziko muno, ndi anthu ochepa chabe mwa gululi omwe ali pa ndondomeko ya pension m'dziko muno. Iwo ati vuto linanso lomwe likusokoneza ntchito za ndondomeko ya pension ndi kusapereka ndalama kwa anthu olemba anthu ntchito ku kampani zoyendesa ma pension. Komabe sikuti tingoyima kukhala kumanga manja, tikuyenera kumaunikira kuti kodi njira zimene tingathe kulipanga improve lamulo limeneli ndi zotani, kuti mwina anthu nkumatha kumalandira ma pension abwino, anthu ambiri akhale pa pension, chifukwa kumalawi kuno anthu amene ali muzaka zimene amayenera kumapanga kugwira ntchito ndi ochulukirapo. Mawu ake mkulu wa kampani ya Old Mutual Pension Services Ataonga Manda ati mchitidwe osapereka ndalama za pension zomwe olemba ntchito amadula antchito awo wakula kwambiri m'dziko muno. Ambiri olemba ntchito pali magulu awiri olemba ntchito, pali ena olemba ntchito amene sanasatire lamulo kuyambira pachiyambi, antchito awo akugwira ntchito koma sakwaperekera pension yawo. Ndipo pali gulu lina limene linalembesa antchito awo kuti akhale pa pension koma sakukhulupirika kumapereka ndalama mwezi ndi mwezi kuti ndalama azizipanga invest kuti zizikula kuti pa nthawi imene anthu awo akupuma ndalamazo kuti izilirede. Wina yemwenso anayankhula pa mwambowu ndi katswiri wa ntchito za luso la makono amakompyuta a Wisely Phiri, omwenso ni mkulu wa kampani ya Spark Systems Limited. Femana kuti takupanga technology kuti munthu atakukhala ndi mobile app pa phone pake nkumaona kuti ngati ine mwamudula 10% yeso waperekaso ka 5% ndama mwatenga ziya zapitadi ku pension, ngati zapitaso ikamatha mwezi azionaso kuti okay ndalama zija inali 10 kwacha after mwezi wo yabwera 15 kwacha, chifukwa pension fund ija akapanga invest kwina kwake ikuwapasa ndalama. Mukangopanga choncho zikhala zophweka, koma mukakhala kuti munthu uja sakuziwa, iye angoziwa kuti ndalama zanga zadulidwa, sakuziona amene zalowera akukanirani. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi kampani zoyendesa ma pension, akatswiri za malamulo, akatswiri za chuma ndi akuluakulu oyendesa ntchito za makampani osiyanasiyana, ndi cholinga chofuna kugawana nzeru momwe angapititsire patsogolo ntchito zoonetsetsa kuti ndondomeko za pension m'dziko muno zikuyenda bwino. Geoffrey Chinawa, MBC Mangochi. Mukondera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Ulenile Mponda. Teni tonenso mitu yake. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.